kusonyeza kuti inuyo aswira munabwera ndithu okonzeka kudzapereka zikalata zanu kuti mupikisane nawo pa chisankho chimene chikuchitika pa 2 July. Ineyo ndine president wa Malawi and nobody is stopping me. Ineyo ndikhala president wa dziko lino. Oyima paika mawu a mulungu sankapachabe. mawu a mulungu ananena kuti chani? Iweyo ukhala president wa Malawi. Mulungu kuuza inuyo kuzera mwa TB Joshua, mneneri TB Joshua. uthenga umene unakufikani bwanji kuti mneneri TB Joshua walandira vumbulutso limeneli? Napita ku Nigeria kumapemphero malinga ndi zokhoma zimene ndimakumana nazo, ndiye napita kumapemphero ku Nigeria ko mene mana kuti mavuto ako watu is your red carpet. Mavuto is your friend, your red carpet. President amaenda pa red carpet. Ali ndiye iwe red carpet yako ni mavuto. Akaperezera pa president pako mavuto ako. TB Joshua amene weni kukumana naye maso ndi maso, munakumana naye maso ndi maso TB Joshua? weni nkumapereka ulosi umeneyo? weni anapereka liti ulosi umeneyo? munali mu April 2016. Tsopano 2016, 2019 munayimira? Naimira, nafuna ndiyimire koma sinapenge ma signatures once. Mukona zinandivuta. A prophet akwatu konkuno ku Malawi amene ana sokoneza anatenga mapepala angawa anatenga pa 4 andikupempherereni. Atatenga pa 4 January natenga pa 3 mapepala awa ndasainsa ku Blantyre pa 3, pa 4 ndasainsa ku Chirazulu atabwera ndikupempherereni kuti ulendo ukhale wafupi kuophwekirako. Ine si prophet nampasa anasowa nawo. Anasowa nawo. Prophet anakubera ndi mapepa? Anasowa nawo. Tsono mukamufunsa amati chani kumuwuza kuti nthawi yoti ndikapereke mapepala kanso kuno ku Blantyre kupita kuti kulilongo ndi mapepala angawo anazandibwezera pa 21 January otenga pa 4 January. Mwina analala kupempherabe nthawi yonseyi. Pemphero limene loro ine sindikulifunanso loteroro. Tsopano inuyo potengera kuti TB Joshua adalosera kale, chinthu ngati chimene chichi munachilandira bwanji chosokoneza vumbulutso limene lidaperekedwa kale? TB Joshua sane udukhala president 2019 year. Okay. Anati iweyo ukhala president mavuto akowa ndi red carpet to the presidency ya Malawi. Ukhala president iweyo. Akuti kuna ni mayesera ni mapanga nawo 2019 ichi kuti kapena ndi pano mwina ndi panotu. Akuti akubanja kwanu analemba kalata ku bungwe loyendetsa chisankho la America kunena kuti musabwere kudzapereka zikalata zanu oni akuti medical grounds. Munapanga nimene? Inu si woyamba kundifunsa. Ndafunsidwapo ndi anzano ena atora nkhani ena. Ine nkhaniyo amati autipali chikalata sinachione. Komanso sinkhaniyo dabwisa Chakhaza muli pano. Joseph anamugulisa ndani abale yake akunena zimene si abale angaso za mulungu zimayendera momwemo ndithu. Amakati Yesu wapenga misala kamutengeni ndi ndani si Mayi Maria ndi abale yake. Anamulonda Yesu tu ali sakudya angolalikira kamutengeni ameneyo wakanga timutu wazungulira. Mayi Maria ndi abale yake a Yesu anapita kuti Yesu zina kuti abale mayi wanga ndi abale anga ndinu mukumva mawanga. kusonyeza kuti inuyo simukuona kuti muli ndi vuto lina lililonse la mthupi kapena la mubongo limene akunena akubanjawo kuti musakayimire. Inuyo mukuona kuti muli bwinobwino mukuyenera kupikisana nawo. Ndacheza nanu mundiuze ngati ndayankhapo china chake ngati ndikudwala. Inuyo ndi reporter analystiso wamphamvu kwambiri nimamudalira ineyo. Mundiuze ngati mkuyaka kwanga mukutoramo zina zake zoti munthu yakhanga daudwala atu. Mundiuze. Tsono iwo akuleni yanji zimenezi akubanja kwanu? Mwina arandira khanga chepe ndingazwebwa kuchokera kwa ndani?
ngati sikuchoka kwa munthu kwena kuchokera kwa amene akundiopa chifukwa ndikuopedwa tu ine ndikuopedwa akuluakulu mukwadziwa inuwo akuopa ineyo amene mukuti amene mwina ndamene angawine awo akuopa ineyo chifukwa ndi alliance yayikulu kwambiri posa ma alliance onse. Alliance ya mtundu wanji imene? Ndi alliance ndi mulungu amene mwatsamira inu pamenepo thanthwe long'ambikalo inu mwabisala mmenemo ndi akunjenjemera nane koma sakumanenako kuti ife tikuopa wina wako abisala pa thanthwe long'ambika sakumakutchula nkoni ito a smart Swira akata nditchule akundipanga advertise ndiye akukana advert yotel. mapepala ndi awa mabwera nawo apawa ndipo mukutsimikiza kuti mwatolera ma signature okwanira kuchoka maboma onse monga amene mafunira bungwe la MEC. Ndalama imene mukuyenera kulipira kuti mupikisane nawo 2 million Malawi kwacha mwalipira imeneyo ndi mwandibwezatu apo mapita akalipira mwandibweza mwabwera nayo ndabwera nayo imene ndi kashi ndi cheke kapena ili munjira yanji? cheke muli ndi cheke cha 2 million kwacha pano paso muli nacho pamene mulilipa mufuna muchione ndichione anzanu sanapempha kuti tione nawo ndi kuti umamuvula munthu pagulu kuonetsa cheke ndikuvula mtumba mwa munthu mabisira mtumba mwa munthu pisani nokha tione cheke. Joab sititero ine ndiona ngati cheke chimenecho mulibe. ine ndikuona ngati inuyo mukuna kuti ndilibe chifukwa choti mufuna muchione. Ineyo ndikhulupirira pokhapokha nditachiona chekecho ndipo mukati musandionetse ndikhulupirira kuti a smart Swira simunabwere ndi cheke cha 2 million kwacha. Ndiye ndikuwuzeni running mate ndana kuti sinabwere naye mafomu awawa running mate sana saine ndiye andiuza kuti running mate yopeza kuchoka kutali komanso nthawi takoka ndifeyo tikonza kupanga process running mate zasaina pambuyo ndiye ndikatenga uje nchekecho. Mwasintha munanena kuti cheke muli nacho ndiye mwati mukatenga mukachitenga kuti ku office kwanga nanga chimene munacho pano nchani ngati cheke china chili ku office kwanga? osati chili pano ndichani ndati cheke ndili nacho panopo mwati muli nacho chili ku office kapena muli nacho apo? Office ndikatenga nanga chimene mati ndikukakamiza kuti mutulutse pano chonchiyani? ngona ndimanena kuti chifukwa chani mfuna ndituluse nanga sitione nanga si apa mwasintha statement ya ndiye ndifuna nthamange ndikatenge chekecho muzachione. office yanu ili kuti? pa manja apa sibadala office ya nimesa ndinu wa independent pa manja ndiye wa independent amakhaso ndi office machita nimesa ndi mapanga zina zimene mapangazo zindi office yake ndiye mmene zateremu kutsogolo kumuona kuti zikhala bwanji akuwuzani kuti yani ameke akuwuzani kuti chani? ndikatenge ndikapereka deposit ndalamazo ndiye ndikatenga cheke ndikapereka deposit mwandibweza muli atikambekayi ndati ndamva ndikamba nani. Tsopano muchita bwanji kampeni tili mu nyengo ya coronavirus akuti kuli kachilombo kunjaku ndi anthu sakuloledwa kumayenda kumachita kampeni ndi zina zotero inu mwakonzekera bwanji kuti mupambane chisankho chimenechi pa 2 July? ndakuwuzani kuti ndi alliance yamphamvu imene onse akuiopa alliance yanga onse akuiopa ndi alliance partner wangayo muona zimene zichitika. running mate wanu ndi ndani? Michael Chikunisite Kapalamoto moti afika pano amakhala kudetsa